Hello guys, khulumka jotono no. So tini ni seng topic shini je tini topic engkha tabuk ni je generation ni cerai rock Hamjakmwng no belai no mane serious na woi suicide khaina nayo ba unko niji no harm khaina nayo tai borok tam khai Hamya step tisana nayo borok hangkai omono tui sengkisa tini ani o video o kok salainai tai jotono bahai tongbai tai ani video no rok saja ka hangkai comment like share khaina tapokti to chalo shini video no sengtini start khaigana. Okay guys, hangkai tabuk ni je generation je ihi 13 14 15 16 ni je generation ni charai rok tabuk no rok ni je o time belai no important ojorau no sung onek manesi ni je bokha onek chanchal ungo tai o time no sung kaham hamya sung saimya tai sung tam khai olo sung regret khayo o a somoyo sung amti khaya hangkai onek cha khamu amti ro khonei ungo do hangkai chalo amle ungo kabangmat ungo tongo sung step hamya rok dishau a time a age sung tai chalaro khangkai tam khai mane Hamjakmwng no bela no borok serious nai khibu all je 15 16 ni age o kun phano permanent gri do norok ni o je jorawo norok je buri Hamjakmani ba buri je chala Hamjakmani omono norok permanent hni ta wansudi angle mane chini je 90s ni generation ole sung angko mane charai frule sung kebo hamjaklaya tabuk ni generation sang je nugo je charai fruno hamjaklai tonglayu sini time hongkai class 12 ni pore se sung hamjaklayu ta mane je love relation afru se sung saiman o iomono Hamjakmwng hono hone tamne kai sung 18 bosor ni sakang sung kun phano saimeya omono Hamjakmwng hono omono angko hono mane love hono honi sung sa se saimiya kintu tabuk ni generation ni charai rong hai onek kongjak mane beleno smart hindi mane beleno mane age mane thangjak tabuk ni generation ni charai rong abagi no mane hamjak di do kintu a Hamjakmwng no asuk serious tana di bak sarong nai de je kaijak pai bo divorce rok ngai thangu hangkai nung borok ni tam honi sanai hangkai je hamjagai buri phano yakar khaba chala phano yakar hangkai tam khai suicide khaina nayu hangkai a suicide bahai ke noro asuk kotor ma step asuk dangerous step bahai ke tisai man amo bo suicide ni amo onek o suicide chikon konia ble pro tisana sakang nijini buma bu phano wan sudi je nijini buma bu phano no abagi dano no mane asuke torui pushui je time pora lekhani time hamjagui nang afro nini parents no se wan sudi tai je aburi nini nasibo se kuri honai je nasibo tongo amo no mannai a time o je time je porina ni jora 15 age rogo afro bahai ke mane kaijak na ni buri mannai ba mane bahai ke nor wan suk je ang a buri bi no kaijak nai ang o buri bi no thia sak tong nai afro kunu phano permanent kri a age tai tam mane chalarok ni sai buri rok se bisi ungo mature ungo mentally mano mentally sung buri rok hangkai belano mane kom umaro no kom boyaso no buri rok mature ngai thang hangkai chalarok hangkai maturing ya chalarok ba 20 30 age of hano se chalarok maturing ya je buri masuk chalarok amsuk ngai maya mature hangkai amono ang chalarok no hannam sungo chala buri hamjaklai di but a Hamjakmwng no norok a porina ni jorawo porina ni time rogo norok amsuk serious tanadi all life o dunia wo kun phano permanent kri accept your parents accept your nini buma bupha je nono pushi bui torui nono tubukha nung life nung nini future tam khainai
tamo bishi important norok ni bagai buri da important na norok ni career norok nang ni ni wansuk di je ani buri no bo ni jini buri no nang ma chari nai bele hai de ba nang kai ja kha hangkai ni basab butui engene hangkai sini bihing no nang ma chari wo no basab buti no nang ma chari nai hangkai nang tamo ma khai nai amoni bagai nang puila ka ham kai ma pori nai pori mani pori sung job mano hai de ba sung pose pori ya sini education se kari hangkai sung job da mano nang man nai kindu je lower ungko no sung je charai phu ni shimi no kaham kai pori thana ni kaham kai mane education complete khydi o je 12 class jora sung kun phano shia kun phano feelings no norok serious ta na di class 12 jora at least class 12 ni pore hangkale i noro mane chala buri bo kisa mane ungkongi thango mature ngi thango ka borok saimani thango tai control bo khaina rango emotions rok ni kisa control khaina nango hangkai o je 12 class 12 ni sakang hangkai sungkun phan mane control khaima yangi thango ni je emotions no control khaima yangi thanai nung je step na harnai amo nang hamya no na harnai nang ka ham na har galak joto generation ni charai rok na amti nong angu abagi no o je prior do no rok kaham kai tongdi onek di tai o boys ho kuno hamjakna ni ungkoya mane hamjakna ni somoya o time o buriya kar thangpa no se a buri no nang permanent hani ta wansukdi buri ba chala yabo kuno phano mane I pure love amti rokhani kese kari khata bukra bole ni nang career ro nang focus khydi career ro focus khaike hangka buri apne आप निजी no phainai ni life o kabang ma tabuk relationship je umko 5 bochor 10 bochor amti rok ni se break up ngi tong nable hangkai norokle tabuk charai o jorabo joto borok ni no amti ingnai no break up phano khanga afro amti decision ta na di as a long relationship o tongi se borok ni se break up ngi tong hangkai nang ni mane ni life o nang earning income khaikya hangkai se in pura future jora nang kaham kai tongai mannai ni life no nang settle khai toni mannai so kuno phano earning se gari income se gari hangkai je time o sini pori na ni somoyo sung kaham kai pori khangkai se sini future sini kaham nai sung 18 boys ni sakang sung parents bai no tongna nango parents ni kokrok no khana na nango tamne kai sung all time mo sung kaham hamya shia kaham hamya no sung mane romui maya hangkai all time mo sung sini parents ni no ko khana na nango tamne kai phatar ni borok ni kaham wansugala je ni buma bu phaje wansuk nai amo ke bu phano o dunia bo wansugya tabuk ni ang je mane generation ni chai rok sido kaisa hamjakmwng ko kwlai layo te kaisa hangkai drugs addict ang layo o kunei ang onek chaja gya tai third hangkai o je bike rok onek speed khai chaluk layo bike speed no bang onek chaja gya mane tamman speed chalu goi sabu no phulo nijini life se important bile je drugs ro tabuk ni onek tabuk ni generation shine agi ni generation le kusukuri amti ro agi tabuk se hang onek amti ro mane kirima sisa omo shini tripura wo shimiya amole pura all over world no mo choli tongo saimani tongo omo hamya tokhono sung mane tam khai amono no nai tongo a hamya no yakari se maya saimani tongo ang omo na khang kai ang thynai amo obvious amo thynai no bule amo tamon amo na khang kunu kathang da tongnai ke bo borok hangkai sung o je o hamyas mani no je na mani bo time na o age no na busung 18 bochor ni sakang no na nawui try khailayo tai yakari maya ngai thang o time no abagi nong sa o time sini bagi onek important o time no sung sini buma bufa bai tongna nango sai chung tong khang kai a jarai ngalak
abagi no o unko 18 bosor sakang buma bupa bai tong na nang borok bai tong khangale khaiman galang bele parents rok bai tong khang kai amo kaisa plus point parents rok ni abagi no 18 boy sakang bosor sakang parents rok bai no tong di angle amo no suggest khayo ga borok bai tong khang kai kaisa discipline nungu borok hamya kaham jotono nugui tongo no hnnai unkunai tai chalarok no ang sai tongo asuk hamjakmwng asuk ta serious tana di je long relationship tongnai rok ni se break up ongui tongo divorce ongui tongo hungkai norok ni a time o je 1 mas 2 mas rok ni hamjakmwng no amsuk serious na ui kun phanung galak norok ni jini life no nosto khai tongo hungkai amono abagino nijini life no puila importance rudi tai hamjakmwng no norok asuk serious tana di tai nijini parents ni bagai wan sukdi 1 mas 2 mas rok ni bagai je phaimani abri no norok asuk importance ruoi nijini buma buphanu pogoi thangoi norok aji hamya step ti samani omo onek hamya amo do tai amono tai hamjak di kintu kaisa limit o hamjak lai di tai hamjakmwng no rok hamya step ta ti salai di ang amono sanamo chungo sini je tabuk ni generation ni charai rok no tai charai phuru rogo ta kaijak di at least kisa mane life o kisa mane pori di je pori mane time rogo a time o kaijak gei sini life onek sung future o nosto ongui man tai nosto ongui bo tongo puila niji hok no pungro na bagai puila capable ungdi a pore se kaijak nani wan sukdi tai amono ta tai niji ni parents ni kok khana di guys tai kaham kai tonglai di okay tai tini ni video no bahai nangjaka ano comment khaisa di tai norok agree da ang je kok samani norok agree da kon phano hamya rok ang kok sair ka kai ano ang nakarsano okay tai okay malai na next video o tai norok o video chacha khangkai like khaina ta pokdi tai asuk no tini ni bagai malai na next video tata tai khulumka jotono